Kan. Ah, yo, Mak. Ko yo ka baiyo-iyo jo nakan kini, Mak. Tumben Mamak baiyo-iyo jo kamanakan ko, yo. Iyo. Bantuaknyo ado niaik jo mukasuik bantuak e ko. Nyo kan ado masonyo baiyo-iyo, ado maso kan nakan kanai berang. Ha, oh, itu. Itu. Di kini lah agak panik Mak raso kini kan. Baa itu, Mak? Caliak, oh, perekonomian awak ko, di kampuang ko. Kalau di rumah, bantuak ndak ka ado ka awak makan lai kah. Salah weh, tu tanah kito nan ka ditanam, ndak ado nan ka dimakan, cek Mak. Nah, iyo itu. Kan lah tahu kan, tanah kito lai ado banyak, nan sawah ado nan lah manjadi. Iyo. Jadi, rencana Mak ka baiyo jo kan kini lah. Ado sawah nan saketek di ujuang tu, tu ka Mak gadaian rencana. Ah, tu bagarah Mak namo tu mah. Indak bagarah, Nan ciek tu nan tingga tu nyo, lai tu doh nan ka Mak gadai kan. Yo, dek, ndak ado rasonyo lai ka dipambiak, ka dikamakan bisuak. Jadi, samantaro makonyo ko dapek digadaian lah dulu sabanta. Beko ado kito rasaki, kito tabuih baliak. Abah dek kan. Andak batamu ajo di Sutan tu doh, Mak. Ko sawah nan bagadaian di bawah tang bukik, Bukik Patang tu, alun nyo tatabuih sampai kini dah. Sadang diusahoan. Ah, ko lah nan ka Mak gadaikan pulo. Iyo, itu mako. Malah ko untuak kami kaponakan-ponakan ka bisuak lai. Indak ado ka untuak sia-sia. Memang untuak akan-akan sado lah. Yo, kini lah malapen ka urang sado, eh. Yo, ndak untuak nakan tu lah, untuak urang sado tu mah lai. Samantaro kan, samantaro. Ko Mak sadang mancarian lo usaho mambalian sawah nan di bawah pohon gadang tu. Disampaian diciek dulu. Nah, kini sadang paralu bana mako baiyo jo akan-akan. Ah, ndak putuih di ambo surang tu doh, Mak. Nyo ciek tu nyo lai ah. Ko nan adiak nan padusi beko nyo ka balaki, tantu lah butuh pulo nyo untuak ekonominyo sawah. Maklum lah awak di kampuang ko, kok nyampang bansek lo urang sumando awak, bisa nyo mamangku sawah tu, Mak ah. Yo, kalau ka digadaian kan lai dapek juo kito mamangku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Deh, yo, Buya. Deh, duduaklah Buya lu, ko yo tano bana kini mah. Ambo di siko. Duduaklah Buya lu. Maso baa bawa ka mota Buya, dialah. Yo, ndeh. Lah minum pagi ka? Tadi alah, Buya. Lah minum kopi paik tadi. Masya Allah. Ah, lontong alah lo sapiriang. Masya Allah. Ya, tapi agak naiak tensi ambo, Tek, Buya. Ya, harusnyo kalau lah sarap ko agak batanang, Tek. Nan iko lah aman. Nan iko aman, Buya. Ko nan ka muko tak aman doh. Ah, apo tu? Mamak ambo ko, Buya, iyo laweh ditingga dek niniak-niniak kami tanah. Pagi ari ko liau datang ka ambo ndak ka baiyo. Ha. Ndak ka baindak doh, baiyo ko. Ndak ka baiyo, Buya. Ha. Tingga ciek tu satumpak ladang sawah nyo lai. Ha. Ah, itu lo nan ka liau gadaian. Ha. Nyo bitu, Buya. Di kini nan ka dimakan bisuak raso ndak ka ado bitu, Buya. Mako nampak nan satumpak tadi. Ha, mako paiyoan jo kanakan tu. Dicubolah digadaian nan iko dulu. Beko pasti dibaliakan baliak kan bitu. Ndak carito. Ko gadai baa ko? Gadai baa ko? Dicarilah tukang bisa magang sawah ko, ya. Carilah urang gitu ah. Ah, tu sawah beko pindah ka tangannyo dulu. Ayo, ya, ayo, macam itu, ya. Jadi, awak kan dapek jo manggarang, ya. Ya. Ha. Jadi, diambiak misalnyo kok ameh dek nyo. Iyo, artinyo lah agak 5 ameh. Atau 10 ameh ka urang tu, gitu. Ha, kan atau 25 ameh. Ya. Ha, kemudian ameh dek awak, sawah pindah ka tangannyo samantaro. Samantaro. Nanti dan sawah inyo nan manggarap ko. Iyo. Ya. Ah, itu Sutan tu. Iyo, Buya. Iko sawah nan lah 10 petak sawah nan digadaian di amak ambo ko. Ha, piti amehnyo liau jo nan mamacik. Kecek liau janji ka bajanji. Ah, bisuak awak tabuih baliak, awak tabuih baliak, awak tabuih baliak. Sadang bausaho manabuih makan. Ah, sambia manabuihnyo, nah itu mak gadaian. Iko kan baputa lah saketek lu. Ah, iko nan berang ambo ka mamak ambo ko, Buya. Iyo, ado, pado nak makan bisuak, adiak-adiak. Ah, bah, caro. Eh, mamak kan mamikian anak lah nyo, ndak bapikia kami kapanakan. Lah, iko mako bausahoan kini mah. Bah, dek Buya tu. Ah, nyo bitu. Ah, jadi untuk manangah iko, iyo kambali juo kapado Kitabullah dan Sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iyo. Iko kalau ambo caliak, kalau iyo takah itu nan gadainyo tadi, pagang gadainyo tadi, ko fenomena umum ko, Sutan. Eh, ko di kampuang mah yo co itu sado mah. Co itu sado. Oh, iyo, memang co itu sadonyo. Iyo, memang model itu kami. Iko nan harus awak pelok. Partamo awak pahami dulu. Ah. Iko ado ndak hukumnyo dalam agamo awak? Tu nan paralu awak cari tahu dulu. Oh, nan gadai-gadai ko apo namonyo ko? Ha, aponyo namonyo ko? Gadai namonyo ko. Ha. Baa manuruik agamo awak? Ya, baa hukumnyo? Buliah atau ndak buliah? Ha, tu paralu awak tahu. Nah, Bah kok baitu, awak ka batangguang jawab terhadap sagalo harato awak ko nanti. Halal haramnyo awak patangguangjawabkan ko di akhirat kelak. Ah, jadi fenomena iko nan ambo caliak lah merebak di masyarakat awak ko. Apolai kato Sutan lah takah itu sadonyo di kampuang ko. Iyo. Iyo, kalau ambo caliak iyo baitu, Buya. Ko semestinyo ko, Buya, sawah ko bisa kami kapanakan nan mambuek. Dek liau manggadai, ameh di liau sawah di urang, urang tu nan mambuek sawah. Batua, batua. Hasil tu untuak inyo sadonyo. Hasil untuak inyo, kami malapeh awak yo, Buya. Iyo, iyo, iyo. Jadi, kalau awak bahas sacaro agamo, gadai manggadai ko, nyo pintu utang piutang sabananyo ko. Oh, masuk utang tu, Buya, yo? Ah, iko ko gadai tu ado barang jaminan tu, tu sabananyo hanyo panambah, panguat sajo. Pado hakikatnyo iko pintu utang. Ya. Masuk ka utang, Buya? Ya. Makonyo ayat gadai tu sasudah ayat utang. Ayat utang tu nan paliang panjang dalam Al-Quran tu, ah. Yo, satu lembar itu isi. Ah, tu ah, Surah Al-Baqarah ayat 282 tu, ah. Sahalaman, 15 barih dari awal sampai ka ujuang. Tentang utang piutang. Ah, sudah tu baru ayat gadai. Tentang gadai. Nah, oh, jadi lai ado di sabananyo, jadi gadai ko kaitannyo, pintu utamanyo utang ko. Utang. Cuma katiko dalam ayat tu, kalau kalian dalam, "Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanum maqbudah." Ah, makasuiknyo, kalau kalian dalam perjalanan, ndak ado panulis utang tu, maka pakailah gadai yang ditahan. Misalnyo, si Sutan bajalan ka suatu daerah, abih bekal. Ya, abih bekal siko, paralu dana. Ah, tentu awak ndak kenal dengan urang siko atau apo gitu. Ndak ado lo panulih misalnyo tu. Nan bisa manjamin awak. Nah, tingganlah HP sabagai aponyo misalnyo. Ah, tu gadainyo tu. Supayo urang nan magiah utang ko yakin. Yakin. Ha, itu antinyo gadai ko sabananyo utang piutang. Ya. Jamin, ya, ya. Ah, cuma ado jaminan. Nah, kaidah gadang dalam hutang piutang itu ndak ado buliah tambahan dalam pambayarannyo tu. Karano utang piutang tu murni manolong. Utang 10, bayia yo 10. Nah, kalau lai ribonyo ndak bahas. Ah, dalam hal iko, kalau dalam agamo awak dilarang, ridho awak samo awak tu ndak berlaku tu. Oh, gitu. Ya. Misalnyo ko ah, ya, nyo ridho samo ridho ko ah. Tapi nan jaleh iko dalam agamo haram misalnyo. Mako ndak buliah. Tetap ndak berlaku. Ndak tapakai tu, ya? Oh, ndak tapakai ridho awak ko dah. Beko jan kalau ridho samo ridho, beko nyo zina ridho samo ridho kecek. Ah, rusak. Anaknyo ridho, kan? Ah, lain namo anaknyo ridho. Anaknyo ridho. Iya, iya, iya. Ah, itu babahayo kaidah ko kalau dipakai. Ndak berlaku ridho samo ridho di siko. Dalam perkara yang dilarang oleh Allah dan Rasul-Nya, maka ridho awak tu ndak berlaku tu, Sutan. Ndak berlaku dah, Buya. Bahkan misalnyo mamak Sutan ka mamagang tu, Sutan, jadi mak je, bagi se dah, awak ridho sado, ndak berlaku. Makonyo ambo tahan ni, Buya. Nah, jadi, karano kalau lah balabiah pambayaran hutang dari hutang tu, misalnyo utang 10, bayia 11, ah, ko yang namonyo riba. Ya, kalau ambo caliak, Buya, contohlah nan tajadi di kampuang-kampuang awak ko, Buya. Gadai yo ko ndak ado bawakatu doh, Buya. Ah, tu ah. Ndak mau lasai, ya. Ah, ndak kunjuang salasai. Di ma ribanyo pagang gadai ko, Sutan? Ah, itu nan ambo tanyo, buliah ndak paham lo mamak ambo, Buya? Misalnyo ko ah, mamak Sutan ko, maaf, pagang ko sawah ko nyo, gadaian sawah ko 25 ameh. Ya. Nan iko utang ko kan ndak bakurang dari inyo ko. Ndak. Tapi tambahannyo dari hasil sawah tu, nyo manfaatkan sawah. Itu tando tarimo kasih, Buya. Itu nan namo jadi riba. Kecek awak tando tarimo kasih, kecek Allah tu riba. Ah, dah. Ah, ikolah yang kaidah dasar dalam riba ko yang dijelaskan oleh para ulama awak, "Kullu qardin jarra manfaatan fahuwa riba." Setiap pinjaman yang menarik keuntungan, kecil apalagi besar, itu riba. Jadi mamak ambo lah pelaku riba tu, Buya? Ah, kalau itu nan dikarajoan, mako ndak nyo batobat. Ayo itu dia. Tapi ambo tarimo kasih, Buya, nyo lah nolong ambo. Nyo pinjam ambo nyo 25 ameh. Ah, gitu ah. Sawah. Ya, awak sadang tasapik ko. Ya. Ah, bueklah sawah ko. Bueklah sawah. Jadi tolong tarimo kasih. Di sikolah nan bantuaknyo manolong, tapi sabananyo manggolong. Baa kok bitu. Abu Syakil sabagai mamak Sutan kan manggadaian sawah dek karano butuah. Iyo, batua. Lah. Sudahlah dapek, nan sumber pancarian pun diambiak urang. Manolong atau manggolong tu? Baa ka maansua, baa ka manabuih gadai ko baliak, kalau sumber pancariannyo ilang jo ciek-ciek. Nah, jadi baa solusinyo sabananyo, ya? Ambo sabalum mamahami pagang gadai ko, alhamdulillah, lai basuo jo nan ulama-ulama kampuang nan lah tuo-tuo gitu, eh. Memang mereka ko mangatokan, "Kami ndak badayo manjalehan iko tu. Kami tahu iko ko sabananyo haram ko mah," cek. Oh, lai lah. Lai. Jaleh di buya-buya awak, nan lain, buya. Lai. Cuma mungkin kadang-kadang ada ketidakberdayaan kalau kecek awak ko, karano lah marebak sadonyo. Ya. Mangkonyo awak batangguang jawab pulo untuak malanjuikkan parjuangan iko, manjalehan iko. Dan kenyataannyo, Ustaz, urang nan manggadai ko, nyo tambah susah iduiknyo rato-rato. Taroklah ndak susah pun, tapi yang dilakukan ko adalah riba. Ha, Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, itu melaknat pemakan riba, yang memberi makan riba, penulih transaksi riba, saksi, dan dua saksinya. Ah, kanai sado tu, Buya. Itu dalam hadis riwayat Imam Muslim tu. La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba, wa mukilahu, wa katibahu wa syahidaih. Ampek golongan ko kanai ko. Ah, kecek Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hum sawa." Mereka tu sama. Samo sado doso tu. Nah, kalau nan tukang saksi sajo, samo doso den. Ha, tu. Ndak pelaku dah, ndak pelaku dah, baa pelaku kiro-kiro tu. Ha. Baa solusinyo kan itu nan paralu awak cari tu, ah. Sebab Ancak ambo anu dulu, Buya, sabalun Buya jalen solusinyo ko, Buya. Kalau nan tadi kan di mamak ambo sawahnyo, Buya. Ya. Ha, beko kok tatangga ambo nyabuik, ambo batang karambia nyo, ceknyo kan. Ha, kan iko, Buya. Ha, dek ayie ambo dulu sari iduiknyo, ha, nyo gadaian karambia tadi. Ha, sampai kini karambia tu urang nurunkan, Buya. Awak mancaliak sajo lah. Awak mancaliak tu. Di balakang rumah awak, Buya, urang maambiak, Buya. Ha, tu bana sansai iduik, Buya. Jadi, masalah riba ko, nyo ndak paduli banyak saketek tu. Walaupun hanya sabatang karambia, tetap nyo riba. Tatap juo, Mak, ah. Itu. Karano nyo lah balabiah dari utang. Sebab utang kan ndak bakurang doh ko. Indak, Mak. Nan baban utang 25 ameh tadi tu, ndak bakurang doh. Ya. Taruih ditangguang. Nah, karambia awak turunnyo taruih. Ha, tu lah. Jadi, baa solusinyo untuak masarakaik awak ko, Buya? Sabab kini karambia lah tagadai, ya, sawah lah tagadai, sado ladang lah jo bukik tagadai. Jadi, solusi nan rancak nan ambo tahu ko untuak ka depannyo. Nah, yang alun manggadai lai. Ya. Jan manggadai. Partamo, jua sajo. Tu habih, Buya. Nah. Nah, dia tunggu dulu. Katimbang den rugi, mak ambo cemenyo, Buya. Partamo, dijua. Nah, ya. Jua ameh nan awak dapek dari manjua tadi halal. Nah, dan ndak buliah ado syarat harus kalau ambo kambali baliak, jua ka ambo baliak. Ndak buliah jua ka urang lain tu, ndak buliah. Oh, ndak buliah tu, ya? Ah, sabab itu sabananyo trik riba sajo tu. Trik sajo, ya? Jadi, terserah urang tu nanti kok nyo jua lo ka urang lain. Awak kok ado rasaki bali lo nan lain nanti. Oh. Nah, pertamo dengan itu, ameh atau pitih yang awak dapek dari manggadai sawah tadi, halal, mako bisa diharapkan bakambangnyo, berkahnyo. Kini baa ka manjuanyo, Buya? Ya, itu satu. Nah, itu masalahnyo, Sutan. Kalau ambo caliak, nan gadai ko lah jarang nan tajapuik baliak. Tu ayek-ayek ambo saisuak ko nan ka dijua di amak ambo ko lah tagadai ko, Mak. Ado nan lah sakian turunan, sampai ndak tahu lai sia urang nan manggadai ko. Nan punyo sabana. Iya. Ha. Ah, itu nan disungkah taruih, Mak. Kalau baitu kan samo dek jua. Tapi gara-gara akadnyo hutang, gadai, ribanyo sapanjang masa. Jadi nan kami makan nan sawah bagadai ko riba taruih tu, ya? Ah, makonyo itulah harus ado solusi. Alah. Jua dulu. Siapo tahu dengan ka awak bajua bali, arato ko halal, sawah tu halal pulo untuak urang itu, kan lah dijua. Iya, iya. Bakambangnyo, rasaki batambah, Tabali tu lo labiah dari itu. Oh, jadi dirubah aja akad e lai, Buya? Ya, kalau dijua, kalau nan alun lai ko, jua. Kalau ndak, kalau bisa rubah, rubah. Nah, kemudian, ya, itu nan alun manggadai, Sutan, ya. Iyo, nan alun. Kalau ingin-ingin jo ka manggadai, ko jan digadai. Jua se lah. Jua se jaleh halal. Iyo. Wa ahallallahul bai'a wa harramar riba. Dan Allah menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Nah, kalau riba ko parang jo Allah dan Rasulnyo ko. Ayo, ndak talok jambo tu doh, Buya. Ya, makonyo kalau awak teliti lo, takah di kampuang-kampuang ko, ah. Mungkin rato-rato sawah gadai tu ndak bisa dijapuik dek tu. Kanapo? Iyo lah hilang mato pancarian tu. Dan keberkahannyo lah dicabuik. Makonyo abih-abih baitu sajo. Yo, batua. Mako rancak dijua. Siapo tahu, kalau dijua partamonyo halal, Allah beri keberkahan. Kalau keduanyo jujur, berkah pulo pitih ko atau ameh ko, bisa bakambangnyo. Kan untuak makan keceknyo. Iyo. Iyo. Tapi nan awak caliak nan gadai kini ko, nyo habih baitu sajonyo. Ya. Oh, jadi solusi untuak mamak ambo nan sawah satumpak tadi, jua. Jua. Kalau kok paralu jua, jua. Oh. Nah. Kaduo, nah, kalau iyo juo ka digadai. Nah, digadai. Mako sawah tu ndak dipakai oleh urang nan punyo arato ko doh. Oh, di ma lo ka namuahnyo, Buya? Ah, di siko lah. Awak harus paham. Ameh 20 ameh dipacik di mamak ambo ko, ah. Ha? Alah ka baminyak lo mamak ambo dek ulah ameh tadi. Iya. Ha, ko nan urang punyo sawah ka mancaliak e baitu ni, yo nak ambo tu doh, Buya. Ah, itulah pintu hutang piutang, Sutan. Memang nyo murni tolong manolong. Oh, itu sabana kaji, ya. Itu. Kalau tolong manolong ko, iyo ndak ado batambah. Tapi, labiahnyo, labiahnyo ado di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Iko pentingnyo awak beriman pada Allah dan hari akhir. Iya. Baa kok baitu? Urang yang magiah hutang, itu dicatat inyo satiok ari basadakah sabanyak utang nan nyo agiahan tu. Ako kaji kampuang dulu, Buya. Ya. Kalau akhirat tu kan bisuak tu, Buya. Ah, tu. Awak ko ka pasti ka akhirat pai. Nan kini ko, ka ma, ka ma ilah. Yo, nan kini ko nan ka dicari dulu kan iko nan kecek ka urang kampuang ambo ko, Buya. Nah. Nan capek salasai, ya? Ya. Ya. Dan janji Allah tu pasti benar. Kalau seorang hamba menolong hak saudaranya, Allah pasti menolonginya. Bisa jadi Allah beri rasaki dari usahonyo yang lain. Ha, yo kaji nan ciek ko nan luntang-pantang dek buya-buya awak nan lain tu. Betul. Ko dek nan lamo namo dek itu, mako mak turuik angkan, kan gitu. Yo, kalau amak tadi kan nak ka manggadai, yo, yo, kan? Karena yo model itu. Ha, jadi caronyo baa sawah itu tetap di tangan pemiliknyo. Dan utang itu harus ado batas waktunyo. Ha, tu ah. Karena itu ketentuan agamo awak. Dicatat tadi nak, Dicatat, ado saksi. Kemudian ado batas waktu, misalnyo 20 tahun atau 10 tahun. Jadi dalam 10 tahun ko, nan bautang tadi, nan 25 ameh tadi, sawah ko dijamin, kan? Ya. Tapi nyo macik, nyo mambuek. Beko kalau bisa nyo ansua utang ko tadi. Sehingga utang nan ko taansua. Tapi nanti seandainyo setelah 10 tahun jatuah tempo, indak talunasi utangnyo doh. Nan 25 ameh tadi. Ya, misalnyo baru taansua 20 ameh. Ya. Setelah 10 tahun tinggal 5 ameh. Jatuah tempo. Itulah harus disepakati baduo antaro yang punyo ameh jo punyo sawah, ka dijua sawah ko atau indak. Kalau kecek punyo sawah, jualah. Mako dicari urang mambalinyo. Dijua seharga normal. Indak disita dek nan punyo ameh doh. Oh, indak lagi boleh disita. Oh, indak, karano barang yang digadaikan itu atau tanah yang digadaikan itu tetap milik nan partamo. Cuman ko jaminan. Jaminan. Kapan bisa dijua? Itu setelah jatuh tempo dan harus dengan seizin nan pemilik. Nan punyo tanah. Ya. Nah, dijua misalnyo sawah iko utang tinggal 5 ameh. Ya. Iyo, 5 ameh lai. Nah, kua. Dijualah sawah ko ternyata laku 50 ameh. Mako nan punyo pitih tadi, nan punyo ameh tadi maambiak 5 ameh, 45 ameh baliak ka nan punyo sawah. Oh. Ikolah adil namonyo dalam Islam. Ndak disita doh, Buya, Ndak disita. Ah, justru tambah susah iduiknyo. Iyolah. Dan itu fakta. Sehinggo ado tujuah turunan bahkan labiah ndak tajapuik-tajapuik doh. Karano apo? Iya. Partamo, harta nan dimakan ko lah riba, haram. Sehingga hilang keberkahan dalam kehidupan ko. Berarti kok jaleh di urang kampuang baso sawah tu ambo gadai, berarti sawah tu masih punyo ambo, nah, Ustaz? Oh, iyo. Ah, ndak paralu kanakan. Makonyo akad utang piutang tu harus jaleh. Jaleh maso jatuah temponyo bara tahun. Tunggu lo, Buya. Nah. Iko dapek angin, masuak angin mamak ambo mah, Buya. Den nampak di liau, baso buliah manggadai cok tadi. Ko bantuak yo jadi, yo nak liau nak manggadai ko. Eh, sawah ndak ilang, Buya. Kan beda kecek tadi. Kalau nan dapek kecek sesuai yang syar'i tadi, awak gadaian ka urang, sawah masih punyo awak, nak, Buya? Iya. Hanyo cameh sawah ilang. Ambo sawah kan ndak ilang. Pokoknyo nan sawah nan satumpak tu, yo ndak ado lai ka bagadai-gadai, Buya. Baliau ko cameh, panakan Abu Syakil cameh ko. Karano nan ka digadaian kan gadaian caro lamo ko. Oh, iyo. Tapi kalau nan caro tadi ko kan indak doh ko. Ah, lain indak kan, ya. Ya. Kan, tapi ambo tatap juo basikareh, Buya. Ah, iyo. Kalau dapek yo jan bautang. Karano hutang ko baban. Iko nan limo tumpak lai ko alun tatabuih di mamak ambo, liau nangguang mah, Buya. Ah, itulah dia. Bako nan lah tagadai ko, ndak ado hasilnyo. Susah juo iduik. Untuak makan kecek baliau. Ah, mangko ado gadaian ciek lai. Karano apo? Keberkahan dari pitih nan basalang tu hilang. Karano apo? Transaksinyo manyalahi syariat. Ah, tu. Alah, duo tadi tu mah, Buya. Ah, tu. Ah, jadi kalau nan alun bagadai, janlah digadai kan bitu. Ya, kalau paralu juo dah, jua se lah. Jua se lah. Halal pitinyo, halal lo untuak inyo. Nan kaduo tadi, kok iyo juo nak ka manggadai, sawah ko atau barang gadai ko tatap dipacik dek urang nan punyo sawah. Iyo. Ah, bisa sajo sureknyo yang dipacik dek urang tu, jatuah tempo baru dijua, bara siso utang ambiak dek urang nan punyo ameh, labiahnyo dibaliakan ka pamilik sawah. Kalau kini nan tarjadi kan indak. Ya, lah dikuasai abih. Iyo kan itu. Kok nyo jua dek urang nan mamacik sawah ko, nyo jua pitih untuak inyo sadonyo. Iyo. Samantaro utang ndak juo lapeh dah. Padahal hasil penjualan tu bisa jadi labiah gadang dari utang. Nan bedonyo iko, Buya. Mamak ambo nyo gadaian sawah ka Buya. Lah 20 ameh, lah 20 ameh, 25 ameh lah dipacik dek mamak ambo. Eh, tibo di Buya, bagadaian pulo ka ambo. Ha. Lah 25, lah 50 ameh lo di ambo ko. Ha, tibo di ambo, ambo gadaian pulo ciek lai. Acu iko lah kondisi kini di gadai-gadai ko di nagari awak. Itulah di antara ketidakberkahan iko. Karano nyo lah malanggar agamo Allah. Cubo dijua, salasai sadonyo. Eh, tapi kalau kecek amak ambo tu ta'awun tadi mah, Buya. Ai, indak, itu ta'awun alal ismi wal udwan itu. Ya, nyo bantuak se tolong manolong. Ah, ko jan salah paham lo, Wak. Kadang-kadang urang lah banyak marubah istilah ko. Rentenir contoh. Sabagian urang maraso tatolong dari rentenir, padahal tagolong tu. Ah, cubo pikian je, Sutan. Utang 100 ribu, dapek manarimo 80, mambayia 120, di ma manolongnyo tu? Andi namo tu. Manolong di wakatu nan sampik mungkin, ya. Ah, jadi iko ko kalau perilaku gadai atau bautang riba ko masih awak karajoan, memang akhirnyo awak dijadikan ketergantungan pado riba ko. Kalua segera. Allah akan mudahkan. Pintu utang piutang ko memang tolong manolong. Dalam utang piutang, supayo awak ko mudah dalam bautang dan berpiutang, makonyo harus jujur. Ya. Urang banyak kini ndak amuah magiah utang tanpa kelebihan, karano urang ndak jujur. Iyo. Ha, ya. Nan bautang ko banyak ndak amuah mambayia utang. Padahal ndak pakai bungo, ndak pakai riba tu. Iyo. Utang 100 ribu, bayia 100 ribu. Kan sanang tu. Iyo. Tapi ndak nyo bayia. Akhirnyo kesulitan urang yang namuah magiah utang. Iyo. Ha. Ha. Dek kesulitan mancari urang nan magiah utang, akhirnyo bautang ka rentenir atau utang-utang riba. Itu hukuman atas perilaku ketidakjujuran awak. Ah, herannyo, Sutan. Ya. Lah, utang pakai bungo, nyo rajin bayia. Iya, iya. Ha, pakai riba, iya, rajin nyo bayia. Bayia. Ah, tapi nan diansua tadi indak pakai bungo, ndak pakai riba, ndak pakai riba, ndak muah bayia. Ndak muah bayia. Ha, ndak muah lu nyo musuah dunsanaknyo. Aku nan anehnyo, Buya. Ha, itu. Akhirnyo kan banyak terjerumus dalam riba, termasuk gadai tadi ko. Nah, deh, ya. Lah sansai amak ambo ko mah, Buya. Ya. Iyo, ko baru-baru abih dah ambo. Cuman liau agak syariah saketek, Buya. Ha, kan iko lah liau kecek ambo ko. Syariah baa ko, Ustaz? Nan 25 ameh tadi, ha, liau ka basadakah. Kan iko ko. Iyo, liau ka basadakah, tarimo kasih, kan bitu. Ah, buliah nak ngalir lo palo ka ayek-ayek awak. Ado bangun musajik di kampuang, di sato lo agak sameh, kan, itu. Jadi buliah ko nan co amak ambo tadi nan agak syar'i-syar'i co tadi ko, Buya. Nyo label ko jan salah lo lakekan. Ah, itulah. Jan beko sepatu bamerek kupiah. Ah, iko tabaliak. Itu ah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba." Sesungguhnya Allah itu maha baik, tidak menerima kecuali yang baik. Jan awak berperilaku kepada Allah seperti orang mencuci uang. Yo, yo. Money laundry gitu. Ya. Misalnyo ko, urang bandar narkoba. Nyo bari sadakah. Ah, sudah tu nyo sadakah, kok ndak tu nyo hasilnyo tu nyo baliannyo pakaian. Seakan-akan nyo bisnis halal. Nah, itu ndak, itu adab yang sangat tidak bagus kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, wak cari pitih haram tu, pai haji. Ah, sedekah iko, sedekah itu, ah, lah barasiah tu ambo. Padahal nyo haram sando ko. Ha? Ya, jadi kecek Buya tadi, nan pitih gadai ko, ameh gadai ko, ko riba ko. Ya. Adi mamak ambo supayo agak jadi halal saketek. Jo be masyarakat. Dibarasiahan. Mambarasiahan itu. Jadi, mambarasiahannyo yang dilarang dalam agamo ko dibarasiahan pulo dengan syariat pulo. Ndak manuruik awak doh, tapi manuruik Allah dan Rasulnyo. Batua. Nah, nanti kalau misalnyo tadi kan barek urang maraso dijua itu, harusnyo dengan itu nyo lapang sadonyo. Allah akan mudahkan. Kalau halal ko Allah beri berkah, bisa kambang ni ko, Sutan. Iya. Ya. Cuma setan nan manakuik-nakuik baliak. Iya, beko mah untuak Ah, beko baa lai ko itu. Ya, kan itu. Lah tajua lai ka tabali. Ko nan aponyo, Buya? Tadi kan lah duo kondisi Buya carito. Nah, ado ciek lai, Sutan. Ado ciek, Buya? Ado ciek lai. Nah, tahan nan dek Sutan saketek lu. Jadi, Buya. Nah, kini ado lo urang, nyo lah paham ko, nyo mamagang sawah, sawah dek inyo ko, sawah urang. Oh, tu. Lah 25 tahun misalnyo. Kok caro utang urang tu, ha, lah lunas ko mah. Bara ka indak, ah, Buya? Sakali panen sajo 25 karuang, 100 karuang. Ha, jadi baa solusinyo? Baliakan sajo ka urang tu sawah, tanpa dimintai lai utangnyo. Eh, ka dipalapeh model itu aja, Buya. Ha, itu. Eh, kan lamo tu. Makonyo itulah berharaplah pahala dari Allah Subhanahu Wa Taala. Nyo keceknyo itu, Buya. Dulu sawah ko nyo pagang gadai di niniak ambo, ayo jo jawi. Ya. Ha, jadi pulangkan jawi baliak. Ha, kan iko ko, Jawi lah badabiah. Jadi, kini bitu, ah. Awak ka malapehkan diri awak dari azab Allah. Indak ka maambiak arato awak nan lah balabiah lah nan awak ambiak ko. 25 tahun sakali panen, 100 karuang. Urang manyabik sawah ko kini tigo kali satahun, Buya. Ya. Barati lah 300 karuang. Satahun tu baru. Satahun lah. Kali 25. Kali 25 ameh. Awak latak najo, Buya, nilai sakaruang 100 ribu. Barati satahun tadi kan 300 karuang, Buya. Ya. 300 kali 100. Bara pitih tu, Mak? 30 juta. 30 juta. Ha. Kali 25. Labiah nak, Mak? Ya. 100 ribu. Nah, 100 ribu. Ah, dio 30 juta. Yo, 30 juta. Ah, kali 25. Kali 25 tahun. Bara amehnyo tu? Jawi dulunyo diapokan 100 rupiah nyo, Buya. Ha? Ah, jadi itu, Sutan. Kalau awak ko masalah agamo ko, yo perlu ketaatan. Alah. Awak jan baretuang dek Allah Subhanahu Wa Taala. Harato ambo, Allah yang mamiliki awak jo harato awak tu mah. Maka Allah yang berhak mangaturnyo. Jan ituang rugi dunia sajo, lai tabayang rugi akhirat. Lai namuah awak baranang di sungai darah, tiok ka manapi, muluik ko diisi dek batu. Itu azab urang makan riba di akhirat tu, ha. Tibo di tapi, nyo baliak ka tangah baliak, diampuakan batu taruih sampai nyo ka tapi, tibo lo ka tangah, baulang-ulang takah itu. Nah, cubo bayangkan azab ko. Jan kasanangan dunia sasaat dan hasil pagang ko kan ndak lamo lo doh ko. Nah. Ibarat sawah tadi habih, ya, karano keberkahannyo lah dicabuik dek Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Makonyo banyak sawah tu ndak suai hasilnyo dengan yang dulu. Urang mah dulu manyabuik iko 3000 padi, kini kadang 1000 kanyo. Iya. Ya, karano lah banyak nan haram. Dulu mancik mabin, Buya. Ya, macam-macam lah, Ustaz. Weriang. Ha, kini macam-macam. Ya. Ha, jadi, makonyo awak harus betul-betul bertakwa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jan main matematis. Ya, rasaki ko dak ado rumus matematikanya ko. Kalau Allah berkehendak, Allah beri berkah. Tapi itu jalannya harus awak tempuh, yaitu jalan yang halal. Ha. Nah, makonyo nan lah lamo, kiro-kiro lah lunas utang urang ko, baliakan se lah. Jan bapikia jo dunia ko, lai tapikia kasalamatan awak di akhirat. Dan siapo tahu dengan mambaliakan tu, sisa harta awak ko Allah beri berkah, karano nyo lah halal, kemudian Allah kambangkan. Ya. Tantu kalau bakecek urang kampuang, Buya, labonyo tu di mamak ambo se barunyo. Ameh tadi lah 25 ameh disungkahan di mamak ambo. Kini sawah ko tumpak di ambo lah misalnyo dulu. Ambo yang pagang gadai tibo tu, Buya. Iya. Ha? Ambo manaruko di sawah bakubang-kubang. Ha? Lah, iyo dapek padi ambo bawa pulang kan baitu. Iya, iya. Bisuak mak agiahkan. Ah, tibo-tibo sawah ko lah ka ambo agiah ka baliau, wah. Nan 20 ameh tadi lah di liau juo, wah. Ayo lah elok bana ambo baitu tu mah, Buya. Ah, itulah kalau awak mamandang sabatas dunia, Ustaz. Tapi kalau awak mamikian halal haram dan akibat dari apo yang awak ambiak berupa harta yang haram, akan takuik awak. Masya Allah. Nah, ya. Karano harato ko akan ditanyo dari ma awak mandapekannyo. Ya. Dan yang terjadi di masyarakat awak kan iyo baitu. Malah ndak tajapuik-japuik. Ndak ado tajapuik, ya. Dan memang ambo lah mancaliak kehilangan keberkahan. Mako awak baliak ka tuntunan agamo awak. Kenapa? Awak ko milik Allah dan pasti kembali pada Allah. Iya, betul. Ha. Awak nan ka ditanyo ko. Ndak ditanyo ko dek nenek-nenek awak dulu ko. Baa kok ang baliak sawah tu je? Ndak. Justru ini untuk keselamatan awak. Tentu kini mamak ambo nan magadai ko, Buya, pagang gadai sagalo macam. Tentu doso pai jo ka niniak ambo, Buya. Ya, kalau dari dulu mangadainyo, tapi kalau beliau yang manggadai, ya, tangguang doso surang. Ah, jadi tibonyo nan Kalau turun temurun gadainyo, iyo nan malanjuikan tu badoso juo, nan dulu badoso juo. Ah, mako selamatkan. Ambo itu sajo, Buya, mandanga kaji Buya tadi ko. Ah, sawah nan lah limo tumpak nan di suduik kampuang ko nan lah digadaian dek amak ambo, kan lah lamo deh doh. Ya. Kalau iyo lai bapitih amak, capek lah tabuih. Ya. Sedang diusaha. Insyaallah, insyaallah kan, insyaallah. Jadi, itu nan solusi nan kecek Buya tadi tu, yo solusi tu. Kalau ndak, jua sajo. Ituang bara haragonyo. Ya. Dijua sajo. Ah, dijua. Dijua sajo nan limo tumpak tadi. Bara siso, bayia nan labonyo. Buliah dapek lo kapanakan untuak mangicok hasil niniak-niniak awak ko. Jadi kan, jadi. Jadi. Oh, baru abih dek mak tu. Iyo. Ha, dek tu Buya manjalehan. Jadi, iyo tibonyo kan kadang awak bingung, Buya, ka diapoan lai. Iyo. Kadang ko ndak tahu awak sia nan bedonyo ko, Buya. Iyo. Kalau co kini kan lai masih jaleh ko, Buya. Iyo. Contoh kini, Mande Sutan ko, nan mamacik barang gadai ko. Iyo. Liau yang mambuek kini. Urang nan magadai dulu, ya, ndak tahu lai tu. Iyo. Ah, tu apo aka, Buya, ka dipalapeh sawah ko. Urang ndak jaleh lai, lah pai marantau, lah punah bitu ah. Ndak ado lo tahu keturunannyo lai. Ndak lo tahu keturunannyo antah sia lai doh, Buya. Awak yo jaleh ko, Buya, sawah ko dipagang gadai istilahnyo tu. Iyo, iyo. Ha, itu baa solusi, Buya. Mako itu hasilnyo tu untuk orang fakir miskin dan kemaslahatan kaum muslimin. Oh, bitu se? Ah, iyo. Ambo tanam padi, hasilnyo ambo sadakahan se lai. Iyo. Ndak buliah ambo makan tu doh. Iyo, karano nyo harta haram. Kalau upah se misalnyo baa, Buya? Ganti manolong mambuek. Iyo, ambo mamangku, ambo manyabi, ambo kaluaan karingek ambo di situ, hasilnyo ambo sadakahan lai. Iyo. Pado paniang-paniang, Sutan, jo sawah tu sasadakahan. Lapeh diri awak dari tanggung jawab akhirat. Jan dipacik juo lai. Ah, tu. Ah, ikolah memang tantangan keimanan awak kini ko. Di sikolah pentingnyo awak mangkaji keimanan. Ah, karano dunia ko ndak ado nilainyo sabananyo, Sutan. Jan sampai awak gadaikan akhirat awak jo dunia. Ayolah sansai nagari awak di Minangkabau ko. Ah, tu. Tapi ko kewajiban awak mamelok saketek-saketek dan awak dakwahkan, awak doakan. Buya nan ka manyampaikan, kalau Sutan ndak ka didanga dek urang doh, Buya. Akhirnyo bitu, nyo harus saimbang antaro ulama jo umat, harus Harus saimbang. Kalau ulama kareh manyampaian lah tagang lo dek lia manyampaian, indak juo ditaati, tentu ndak barubah. Ah, kalau nan di ambo, pasti, yo, insya Allah ambo, Kito lah paham, nan kaji Buya ko yo ka awak sampaian ka urang ko, Mak. Iyo, nan Tamasuak Amak kini dulu nan ka maamalkan. Jan digadaian juo sawah ko lai. Ya. Alah matinggan tu kaponakan nan satumpak tu lai. Ya. Insya Allah. Yo dijua se lah nan alah jadi. Nah, nan tajadi dijua. Ya. Ah, tapi nan jatah kaponakan jan lupo, Mak. Ya. Insya Allah. Insya Allah, kan? Jadi, itulah Buya. Jadi, nasihat terakhir Buya ko untuak Sutan jo Mamak Sutan baa ko, Buya? Ya, yang pertamo, yang paling penting tu baraja agamo. Karano masalah awak ko muncul karano awak ndak tahu hukum agamo awak tentang apo yang awak karajoan. Ha, tu. Baliak ka agamo dulu. Mamak ambo ko lai adat basandi sarak-sarak sandi kitabullah. Tapi adat nan liau ka mukoan, Buya. Ha, iko dek karano ndak tahu, Sutan. Jadi, sabananyo banyak masalah agamo ko awak ndak tahu. Sahinggo kadang-kadang nan awak sangko agamo padonyo indak tu doh. Ha, di sikolah pentingnyo awak baraja agamo awak baliak. Oh, jadi baraja agamo lah tu, ya. Baraja agamo baliak, hadir awak majelis-majelis ilmu. Itu akan meningkatkan keimanan. Pelok akidah awak. Kalau lah akidah ko dipelok, masalah-masalah takah tadi tu mudah manarimo. Iyo, batua, Ndak barek. Indak dunia ka dunia juo pikian rugi tu, indak rugi tu. Ndak ado rugi kalau awak berdagang dengan Allah, kan. Ya. Caro berdagang dengan Allah, ya, taati Allah. Rela awak tinggan dunia ko demi mendapatkan ridho Allah. Allah ganti dengan yang lebih baik. Ha, makonyo takah tadi kecek ambo. Urang nan magiah utang tanpa riba, nyo dapek pahalo kecek Nabi, setiap hari sampai jatuah tempo, seperti urang basadakah sabanyak utang nan nyo agiahan tadi tu. 25 ameh basadakah satiok hari. Tiok hari tu. Misalnyo salamo 10 tahun. Sampai utang ko lunas. Kalau kemudian, ya, jatuah tempo, nyo agiah lo waktu baliak, mako nyo dihituang basadakah duo kali lipek jumlah utang tu satiok hari. Tiok hari. Bayangkan. Makonyo ko berdagang dengan Allah. Masya Allah. Jan dirusak perdagangan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya gara-gara ingin keuntungan dunia sesaat, yaitu riba. Riba tadi. Ya. Ndak saketek nan lah manangih tu, Sutan. Utang ameh 16 ameh. Dalam tiok bulan tambah saameh. Lah 7 bulan lah jadi se, bara tu, 23 ameh. Nan utang pokok se ndak taansua. Nan baban lo nan batambah. Inyo kan dek mamak ambo ko dek tagiur itu kan dek bukan ribanyo, Buya. Iya. Tapi bungo, Buya. Kalau bungo kan harum, Buya. Itu nan tagoda mamak ambo. Iko di antaro tando, atau tando-tando kiamat. Nan haram tu diagiah namo-namo nan rancak dek urang kini. Ya. Lah jaleh nyo riba, bapanggia bungo. Bungo. Itu. Di awak dari melewati bungo tadi. Iya. Itu muaro bungo. Oh, muaro bungo. Iya, iya, iya. Jadi itu aja nasihat Buya tu, itu saja dulu. Jadi baraja agamo, kemudian tingkatkan keimanan, maka Allah akan beri keberkahan hidup. Beramal soleh awak, ikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nan manuruik awak saketek, awak ndak tahu tu bagaimana Allah manumbuhkan berkah padanya. Iyo, betul, betul. Nah. Itu makasih banyak bana mah, Buya. Hari kini ko pagi hari baru, ya, baru ka tabik matoari, ambo berang ka mamak ambo, kali ndak doso ambo tu doh, Buya. Nah, kini jan berang tu lah. Oh, betul. Beliau nan, kalau lebih tuo ko tetap harus dihormati. Oh, betul. Sampai nan elok, Ustaz. Ya, tapi yo agak berang dek nyo, beliau dek ka makan riba. Tapi kalau berang karano Allah, buliah. Berarti lai berang karano Allah. Nah, iya, misalnyo awak ingin mencegah beliau babuek doso, berang awak jan dikarajoan. Kalau amak ambo ko beda, Buya. Kalau liau berang dek malu jo adat, Buya. Kalau ambo, berarti dikaji Buya lai karano Allah ambo tadi. Iya, kalau lai karano iko ndak buliah. Tapi kalau karano Sutan dek ndak dapek, tu yo. Nah, lain. Tadi kan bantuan. Berang karano ndak ka dapek. Ndak lai ambo luruih ni, ambo capek, Buya. Yo, itulah, Buya. Masya Allah. Makasih banyak, Buya. Samo-samo, Sutan. Yo, acok-acok jo lah, Buya, singgah ka kampuang awak ko, Buya, disuluah-suluah jo lah. Insya Allah, insya Allah. Insya Allah, Sutan. Nan jaleh ambo akan salalu mandanga kecek Buya. Nan kecek Buya tadi basamo awak manyampaian, eh. Iya. Ambo ajak pulo mak ambo kini, Buya. Insya Allah, ambo lo nyampaikan ka. Ya, berjuang bak samo-samo manyampaikan Al-Quran dan Sunnah Nabi ko, ya. Dengan pemahaman yang betul, yang benar, sebagaimana para sahabat memahaminya, sehingga umat ko baliak pado kemuliaannyo. Iya, betul. Karena hanya dengan iko umat ko akan kembali mulia. Baik, alhamdulillah, alhamdulillah. Terima kasih banyak, Buya. Samo-samo, samo-samo. Terima kasih, Buya. Samo-samo, Ustaz. Mak, yo minta maaf nakan, Mak. Iyolah, lah, Mak nakan, Mak, Mak, Mak nakan, ah. Masya Allah. Minta maaf lah, Mak nakan. Iyolah. Ayolah, Mak. Tagak lo, lai. Lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lah minum pagi ko? Tadi alah, Buya. Lah minum kopi paik tadi. Masya Allah. Ah, lontong alah lo sapiriang. Masya Allah. Jadi, model iko, Buya, Buya lah tibo juo, eh, ko, eh. Ah, jadi kalau itu kan, kalau lah sarapan, buek mata ko agak ringan. Agak ringan, Buya. Santai, Buya. Ya. Oke. Kameranyo pindah dulu, ya. Tapungguang, ya. Tapungguang. Ya, kalau tapungguang jo pamain ndak, jo urang rumah jan.